Isor la kam kuri ase, blessing napai kena temptation e temptation ase o. Eneka laga moi ke bishi etu question na, etu ahe, etu manu bishi etu question moi ke huti thake. Etu para aji moi kobole mon hua tu na, apni moi ke Jisu para jana para temptation aha ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Ami tu na, temptation aha tu ami tu bishi khushi pai. Aji tu kotha kole nak bi olop dukh ase, hoile bi maaf kuri dibi de. Kile kole moi ekdom sordi bukha bimar thakise. To 2 week opor hoi jai ase bimar hoi kena. Hoile bi moi ekdom bimar hoile bi topic to moi loi kena ahibole mon thaki na loi kena ahi ase. To moi kole mon hua to, moi ke temptation nai koile na, Isor para apni ke jana nai, etu bhabna kuribi de, sati khan. Apni aru moi ke kiman, moi laga hisab te na, moi to likha pura manu bi nohoi, moi to eku thaka para manu bi nohoi. Hoile bi, aji moi ke bhal platform ekta pai kena khara kura to, ki pra khara kurisi jane? Temptation prai moi ke permission uthai dise de. Temptation prai moi laga atma sukut khuli dise de. Etu karne, kiman jun manu, apni ke overload temptation na, apni laga family ke hobi, mota maiki major te hobi na, apni business kam na khola hobi, bishi manu para koi insult kura laga para bishi koi de. Moi na pratna kurise, etu jaga te ena insult kurise. Bishi ase, moi iman nakobo. Moi ena hoa ke etu enaka insult kurise, etu bishi koi. Khushi pabi, praise the Lord kobi. Apni ke na, manu ba insult kura nai koile moi chula atma to permission na uthor thakise. Moi laga experience to moi koi ase. Bishi manu khan para bhabna kuribo pare, moi ke na, etu maiki ke to girai dibo koina manu moi ke kiman sukut chuli, moi ke kiman tempted kuri. Hoile bi, thank you so much. Moi ke sukut chula khan karne, moi ke against kuri na thaka karne to thank you. Moi logote dushmon manu nai koile na, moi laga atma to permission na uthibo thakise de, bisasi manu khan. Etu kile koi ase koile, manu moi ke contact para koi. Moi ke isu pray, ena pray kuri thaka time te ena suku chulise, eneka koise, ena na. Jani thakibi, moi ke bi prayer request kiman mangi. Aro moi ke prayer request mangi kena na koa khan para bi huni bole karne moi bishi manu etu laga dukh thakibo pare. Manu para apni ke chu na kura khan ke chu karne bonai di na. Bonabole dibi na, praise the Lord. Apni moi chu na kurile hoise to. Apni aro moi galti na kura ke, misa kotha na koa ke, apni aro moi ke misa kotha koa karne chukuli mari kena berai na. Kobole dibi na, praise the Lord. Moi laga piche ke, moi laga chukuli kura manu bishi thaka para moi laga atma to aki, aki, aki te jai ase to. Praise the Lord. Mon chutu na kuribi, sati khan. Isu kam kuribole mon hua time te, Isu kam kura time te, kiman manu para apni laga chukuli mari ase na. Chinta na kuribi na. Etu tu dunia te boi ase. Etu dunia ke sai ja time te, hosa kotha koa manu ke support kura manu to napabo. Hosa kam kura manu logote platform duibar napabo. Hosa kotha ke khara kura manu usor te bishi manu sati napabo. Etu ase de. Etu janibi. Hoile bi, moi jun thik thakile na, Isor para koa tu, kitia bi tai na phelai dibo koa ase. Praise the Lord. Matthew chapter 10, verse 21 para 23, moi kobole mon ase. Matthew chapter 10, 21 para 23 ke sa time te na. Nichu laga kokai khan para nichu laga bhai ke murole dibo na. Kokai para bhai khan ke muro dibo, bhai para kokai ke muro dibo. Bacha khan para ama baba la opor te uthibo na. Ekdam ekjun ekjun major te suku chula bachi etu olabo. Aro moi laga naam te koina apni khan ke moi laga naam thuri kena bishi khin kuribo. Eneka koise de. Moi laga naam te koina bira manu na, Isor laga naam thuri kena bira samoi te apuni aru moi ke manu para sukut bishi chulibo, khisa bishi kobo, bishi khin kuribo, bishi hate kuribo. Hoile bi sathi khan, praise the Lord kobi na etu time te. Aji moi bimar hoi hoina topic loi ahi ase de. Ami to na, ata thuise to. Etu moi ke kiman jun manu para kandi kena aru kiman jun manu para dukh kotha koi. Bisas ase apni khan bi moi la video sai thakibo koi kena. Next time gao thik hua time aru bishi bhal aru loi kena ahibo. Aru koise, Matthew chapter 10, verse 36 te bi koise. Temptation to alag tu parai nohoi. First to nichu chauka para shuru hobo koise. To, Isu kam kura time te na, apni aru moi ke first ke, apni la maiki, apni la mota, nohole khandan manu, ghor manu, nohole ama baba, didi, bhoni para he na, khin kuri kena shuru kuribo. Alag out parai temptation nohoi. Nichu laga chauka parai apni ke respect na dikhabo de. Oh, tai tu Isu manu ase. Tai parai moikhan ke niyam sika manu ase. Tai tu moi laga teacher ase. Eneka apni laga family para bhabna na kuribo. Number one tu apni laga chauka, apni laga ghor khandan, apni laga didi bhoni, apni laga mota maiki parai shuru na. Ghor khandan manu parai apni ke izzat na dikhabo. Etu koi ase to. Temptation to nichu laga chauka parai start kuribo koise de. Tate parai bahar de na. To bahar laga temptation to charibi na, nichu laga chauka thakibi iman de etu temptation thakibo de. Hoile bi, Isu para koise, Luke 21 te koise. Bible te na. Luke 21:18 te koa ase to. 18 to 19. Luke 21:18 to 19 te koi kena ase. Iman apuni khan logot te eneka na akiri moi koa nisina, Matthew te koise na moi. Temptation family para hoi kena alag para apni chu na kura ke chu kura karne, misa na koa ke misa koa manu karne apni ke bonai na khisa koi thakibo. Hoile bi apuni aru moi thik thakile na, etu matha ke thaka chuli ek piece tak bi harabole na dibo, giribole na dibo koise. Para tak bardas kuribi. Man ko para tak apuni bardas kuribi, ena koise de. Para tak bardas kura hi aman life bachibole paribo de. Aki de koa laga ke bi koise to na. Matthew 10:21, 22, last 22 laga ke bi koise to. Para tak last tak apni bardas kuribi. Kita he apni life bachabo. Kita he apni la life to bachabole paribo. Eneka koise to na. To kile Isu kam kura manu khan ne moi kobo mon ase, bishi to na, Bible study kuribi. Kitia moikhan Bible bishi puribo na, temptation pa moikhan ke hilabole na paribo. Manu pa khisim koa time te apni Bible laga verse to one by one, one by one moi chu laga mon te atma te thakise koile na, apni la atma ketia bi nigiribo de. Etu ase. Moi opor te aha temptation next time moi loi kena ahibo. Kile Jisu, moi khan laga Jisu para eku galti kam kura nai, moikhan sob para jani ase. Jisu to sabse sapa Jisu, galti nakura Jisu moikhan jani ase. Hoile, Jisu Krista tak ke bi, chur manu khan ne bonai dise to na. Misa kotha koa manu khan ne bonai dise to. Eku galti nathaka Jisu ke misa koa manu khan ne bonai kena, galat manu khan ne bonai kena, Calvary cross ke morai dise nohoi na. Jisu ke iman dhamki marise nohoi. Itu ase. Ami tu na, moi para misa nakoa ke, manu khan para moi ke misa koa manu khan e koi thakibi. Praise the Lord. Moi chu nakura ke moi ke chu manu khan e khisa koi. Moi eku galat nakura ke moi ke galat kura maiki khan e bonai kena kotha koi na. Moi ke napikhai tu. Kile? Moi ke koa tu thik ase, moi tu papi manu ase. Eko galti nathaka Jisu Krista tak ke bi iman galti manu karne bunai kena koi kena morai dise. Jisu ke iman punishment dise. To moi tu ki ase? Moi ke to chur karne kole bi right ase na? Moi laga piche ke backbiting kora tu right ase, moi tu PTP khun manu, papi manu. Moi tu itu bhabna kuri tu de. Ar Isor pra he Bible te koise, sapa thaka manu la prathana he hunibo, eneka koise de. To moi la prathana to manu ba moi ke, manu pra apni aru moi ke na kiman galat khane bonai libi. Sati khan, bisasi manu khan, apni la prathana ke Isor ba jawab dina nadi? Itu ase to. Amen. Dunia manu pra break break koile bi, apni la prathana ke Isor ba jawab dia lo itu ase to, perfect. Isor aro Isor osor te apni aro moi jun na. Ekta story. Gas ekta ke, etu ekta brother ba moi ke koise de, etu moi bishi khushi pai. Moi ke manu khan ba bishi moi eku galti nakura ke ekbar temptation eneka hawa pani bia hila aha time te brother ekta ba koise, "Bhuini, apuni mon chutu nakuribi. Gas ekta ke, example na mango la gas ke, mango na thurile to, tate gas te eku food nai, kunba bi pathor na maribo. Hoile bi ketia mango la gas ke mango to sundor ba olai, paki jai na, khabole mon hoi kena, sob manu ba etu mango gas ke pathor mari de, khabole mon howa para. Apuni logore Isor ba dia laga gift, apuni logore Isor ba dia laga bhal talent ase, etu ke suku chuli kena Saitan ba gerai dibole mon hoi kena pathor mara ase," etu koise de. Praise the Lord. Hey, atma khumai thaka khan, na khumabi. Manu la kotha pikhai kena apni laga atma naharabi. Apni aro moi galti nohoile hoise to. Opor wala para Jisu Krista para finde guribole ase ochun to. Apni aro moi ke. De. Matthew chapter 9, verse 32, 33 ke sa time te. Kotha na olai kena thaka manu ekta ke Jisu para kotha olai dise to. Risho ba bia atma Saitan ba bandi kena thaka para utu manu laga kotha to bon hoise to. Hoile Jisu para kotha olai dise to. Bishi manu khan asurit khaise. Israel te etu nisna manu na, Israel te etu nisna manu dikha nai koina bishi manu public shock khaise. Hoile bi Pharisee manu khan para ki koise? Pharisee to kun ke koa ase jane? Na, church ke jai ase koi kena, aro church te kam kura ase koi kena, Isu kam kura ase koi na, mission kam kura ase koi na, dressing to bhal bhal lagabo, bhal bhal pindibo, bhal manu nisina, sapa manu nisina, na, ekdam dress to bhal bhal pindibo. De, church jaile bi first bench te bohibo. Function te bi tai khan he sabse ucha la khara hobo. Hoile bi mon sapa nai to. Etu karne koi Pharisee. To etu Pharisee khan ba ki koise? Hey! Saitan para tai laga kotha huni bole to. O to tai to koile Saitan laga kingdom hoa para he Saitan para tai laga kotha huna ase. Iman tak koise ro Jisu ke to. To sati khan, apni aru moi chun ke to kisim bi kobole dibi na. Ki mon dukh. Ek time te, ami bacha time te, youth khan, life mohan la best khan ajikali olaise de, Isu kam kuri kena. 2013-14 ke ama baba khan lote youth khane moi hi Isu kam kurina berai thakise de. Ama baba api apu mata khan lote na 2014, 15, 16 ena phale 14 para suru hoi kena. Etu time te kunuba manu ba koise moi ke, "Hey, etu bacha logote ro Saitan laga atma ase de. Tai ke ro platform chance na dibi. Hey, tai ke ro Saitan laga atma ase de," koise to. Hoile bi tai para moi ke ena koile bi Isu para to moi ke ro Saitan laga atma karne use kura nai to. Aji tak Isu para bhal para use kurise to. De. Kile, etu dunia ke thaka tak to ekjun jun te suku chula pachi bishi olai. Family ke Khandan ghor manu majo te suku chula kile, Isu na lua para. De, apni moi ke kile suku chulise, Isu, tai logote Isu nai to. Na, moi jun ba Isu loile bi, alag family, alag khandan khan ba Isu lua nai to. Etu karne jhagara ulai. Hoile bi, etu bonai jabole karne, na, etu paribole karne to, moi jun to hodai takat thakibo lage de, biswasi sathi khan. Etu pap te nigiribole karne to, moi jun to uthi jabole karne paribo lage de. Last tak protest kuribi koise de, Isor para mane Bible te ko to. Last tak etu Isor la kotha para na, apni ke tita khilaile bi eku nohoi, khabole olai. Moi jun te kineka koile bi koi thakibole dibi na. Moi jun galti nohoile hoise de. Moi aji etu topic kile loi kena ahise koile, bi aki first para bi koise moi, bishi manu khan para, oh, moi Isu kam kura time te moi mota para eneka, moi maiki para eneka, khandan khan para eneka na, manu khan para eneka koi, etu, etu na. Never. Etu manu la kotha na pikhabi. Moi bacha time te, aman busti ke revival ahise. Etu time te, moi to ekdam bacha thakise. Tu ki sal ase etu bi kobo napare. Hoile bi etu time te revival hoba church ke jaga nai to na. To volunteers khan para bacha khan sob bahar te khetai dise de. Bacha khan toh church bhitor te nabohibi kena bahar te olai dise. Etu list te moi bi thakise. Bacha howa karne moi ke bi bahar te olai dise. Hoile bi moi bahar para Isor laga kotha bhal para hunise. To speaker para koa ase, Isor kam kuribo koile to hati laga chamra nisina, apni laga chamra to musto hobi de. Kan aro chamra to musto hobi koise. Moi etu ki karne koi ase koa to, ajikali moi etu understanding kuribo parise. Ajikali moi bujibole parise de. Etu matlab ki ase na koa to, Isor kam kurile kan musto thakibi. Kan patla nahobo lage de man. Manu la kotha huna huna sob na pikhabo lage. Manu la kotha para apni laga gao te marole na dibi, musto thakibi. Hobo, hobo, hobo kuribi. Ketia he moi jun to paribo koi kena. Aji to moi etu laga temptation laga kotha. Isor bhal kam kora, Isor tak bi biya ase koise. To etu dunia ke to kiman moi jun ba bhal kam kurile bi biya ase kobo de. Bhal manu ke to famous nokuribo. Moi jun olop galti kurise koile to phat viral kuribo. Etu dunia ase. Etu karne kiman Isor kam kura manu khan temptation aha time ke dukh para thaki ase. Protest kuribi koina moi iman koi di ase. Aji to gao bi thik nohoa. Nak sak sob dukh pa. Bimar hoa opor te moi etu topic loi kena ahi ase. Huna khan sob opor te God bless kuribi. Aro moi la bimar bi bhal sapha hoi jabole prarthana support kuribi sob manu de. Thank you so much. Bye bye. Praise the Lord.